بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، хирал диналъул вацал, хирал диналъул яцал. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Жакъасеб дарсалда нилъеца, иншаллагь рахӀман, кӀалъай гьабила Рамазан моцӀалъул кӀалбицӀиялда тӀасан. Ва гьединго гьеб кьезе кколеб фидият, гӀакӀа, кафарат гьелъул хӀакъалъулъги. ТӀоцевесев чи жинца кӀал ихтияр кьураб биччайзе шаригӀаталъ гьел кколаха нилъеда лъала, нилъер цере бицен гьабухъе. Сафаралда вугев чи, хӀалалаб бацӀцӀадаб сафаралда къватӀив вахъарав, гьениб шаригӀаталъ гьесие ихтияр кьола кӀал биччайзе. Амма гьеб кӀал биччайгун цадахъ, гьес гьеб кӀал бецӀизеги ккола Рамазан моцӀ лъун хадусалан. Ва гьедин нилъеца абун букӀана унтарав чийинги. Унтарав чи, жинца, унтарав чи, нилъеда бицен абун букӀана, кӀиго батӀияв вукӀуна, цо вукӀуна унтарав чи, жинца Рамазан моцӀ лъун хадусалан кӀал бецӀизе кколев, цо вукӀуна жинца Рамазан моцӀ лъун хадусалан кӀал бецӀуларевги, ай гьев вуго уже жиндир унти, Рамазан моцӀалъги, Рамазан моцӀ лъун хадусаланги, цоги Рамазан моцӀ тӀаде щвезегӀан гьев унти хутӀана гьесул, гьев чияс кафарат бахъулелъул нилъеца бицун букӀана. Гьединан жив унтарав чи, жинда гриппалъ унтарав чи, масала босани, кӀал биччайзе ккан гриппалъ унтун вукӀун. Цо чехь унтун вукӀун, гьев чехьалъул кутаклъиялъ унтиялъул, дару гьекъей сабаблъиялъун кӀал биччайзе ккана, давление бахун кӀал биччайзе ккана. Гьел чагӀи ругоха, гьел унтаби руго нилъеда лъала, гьел руго тӀаса унел жал. Кидаго тӀад букӀун унти гуро гьеб. Гьев чияс гьеб Рамазан моцӀалъул кӀал бецӀизе ккола, гьев чияс гьеб Рамазан моцӀалъул фидиятги бахъуларо. Ва гьедин сафаралда вахъарав чияс кӀал биччанани хӀалал бацӀцӀадаб, гьев чиясги фидия бахъуларо, кафарат кьоларелъул хӀакъалъулъ. Гьес, гьел кӀиявго чияс кӀал бецӀизе ккола. Гьеб фидия кьун тӀубаларо, гӀакӀа кьун тӀубаларо, гьез кӀал бецӀизе ккола. Гьез гьеб фидияги, ай муд бахъуларо кӀалалда цебесан. Щай гурелъул гьез кӀал бецӀизе ккола. Амма унтарав чи вугонани, жив сахлъуларев унтуца унтарав, Аллагьас цӀунаги гьелдаса нилъ, диналъул вацал, киналго бусурбаби, квешаб унтуца унтарав чи вуго, масала босани. ВукӀуна, мисалалъ босани, давление бахунев чи кидаго. КӀудиял чагӀи, херал чагӀи, кидаго давление бахун чӀоларев чи вукӀуна, кидаго дару гьекъезе кколев, сахарный диабеталъ унтарав чи вукӀуна, кидаго дару гьабизе кколев чӀечӀогун. Гьединал чагӀи рукӀуна. Масала босани, квешал унтуца унтарал, рак унти букӀа гьелда релълъарал, Аллагьас цӀунаги гьелдасаги, гьединал унтуца унтарал чагӀи. Жодоца дараби гьекъезеги кколел, жодое кӀал кквезеги бажаруларел, радал бакъанида къаде жодоца дараби гьекъезе кколел, дада-макъа кванайзе кколел чагӀи рукӀуна гьединал. Гьел унти бугел, на самом деле, гьел чагӀазда кӀал тӀад гьабуларо гьеб заманалда кквезе шаригӀаталъ, гьез бахъула, диналъул вацал, муд. Гьеб кӀалалда цебесан щибаб къо рикӀкӀун цо-цо муд. Гьеб жо ккола жакъа къо жани 600 грамм ролъалъул. Гьебги бахъула ШафигӀил мазгьабалда жаниб, жинца ШафигӀил мазгьабалда, шафигӀиязул мазгьабалда нахъе рилълъанхъун, гьеб бахъула инсанас бищун гӀемер хӀалтӀизе гьабулеб жоялдасан. Гьеб нилъеца хӀалтӀизе гьабулеб чед буго, чедалъул аслу щиб кколеб? Гьеб ккола ролъ, ролъ кьола 600 грамм къватӀибе щибаб кӀалалда цебесан. Щибаб кӀалалда цебесан цо-цо кел кьезеги бегьула, гьеб вопрос бачӀунелъул бегьула кел кьезеги, проблема гьечӀо. Бегьула, гьеб щибаб къойил кьолеб жо буго щибаб кӀалалда цебесан. Амма сахлъуларев лъалев гьединав чи вугелъул гьев, чамалев сон вихьун вуго гьедин гьабун гьес, гьединан унтун гьев. Бегьула, гӀалимзабаз бегьизабулебги буго, моцӀалъул ахиралда кинабго цадахъ кьезеги. МоцӀалъул ахиралда кӀалбичараб къоялъ, кӀалбичан къоялъ, мисалалъ босани гӀидалъул къоялъ, сахӀгун цадахъ, гьебги цадахъ лъеберабго мутӀ кьезе бегьула, гьеб къватӀибе щолел чагӀазе, закагӀат щолел чагӀазе. Абу ХӀанифал мазгьабалда нахърилълъанхъун букӀуна цогидаб, масал босани, гӀарцудалъун кьолеб, ай къимат кьолеб. Гьеб Абу ХӀанифал мазгьабалда нахъги вилълъанхъун, мудалъул къимат кьезейинги абун, гӀарцудалъунги кьезе бегьула гьеб. 700 грамм ролъалъул багьаги чӀезе гьабун, жакъа къоялъ жаниб батила 75, 20 гъурущ, гьаб 2020 годалъ нилъер. Гьеб ценалда батила ролъалъул точно ценаги лъаларо, гӀемер багьа жоги букӀунаро, гьеб 20 гъурщица тӀаде батиларо гьеб келха. Цинги гьединан расчётги гьабун кьола гӀадамаца гьебха, Абу ХӀанифа мазгьабалда нахърилълъанхъун къимат кьолел ругинги абун. Амма цо-цо бакӀалда жакъасел гӀалимзабаца хъван бихьараб, диналъул вацал, дицаги дир мнениеги буго, гьелда нахъе вилълъанхъул дун, гӀадамазги абулебги гьеб буго дица. Дицагоги, диналъул вацал, битӀараб бицани, гьеб мнение нахъе вилълъанхъун гьединан гьабула. Гъоз абулеб буго, гьеб жо гурила къиматин абуралъул магӀна, босизеги босун, 10 гъурущ кьейи мудалъул къимат бугин гьаб жоинги абун, гьеб магӀналда гурила гьеб бугеб, гьелъул магӀна бугила муд, инсанас цо къоялда жани кваналеб жо букӀанила асхӀабзабазул заманалда. Цо къое кваналеб жо букӀанила муду, масала босанани. Гьелда борцунеб буго цо-цо гӀалимзабаца гьеб. Гьеб лъикӀаб мнениеги буго, диналъул вацал, цинги фарзги букӀиналъ, гьелда нахърилълъанхъун гьабуна нилъее лъикӀабги буго гьеб. Щай, Аллагьас цебе щвараб мехалъ, батулеб жо буго, жакъа нилъее захӀматаб жоги гуро. Гьеб, масала босани, мудалда цебесан, жакъа нилъ балагье нилъер ситуациялдаги, городалдаги, гьеб муд кӀал кквезе бажаруларев чияс гӀарцудеги буссинабун 100 гъурущ кьунани щибаб кӀалалда цебесан, гьеб жо баккула 3000 гъурущ моцӀалъул ахиралда. Гьеб жо пенсияги бачӀун, нормальный пенсияги бачӀун, яги цоги бакӀалъ хӀалтӀулевги чиги вугонани гьев чи, гьединав чи, хӀалтӀусан бачӀунеб букӀуна, цоги пенсия бачӀунеб букӀуна. Гьеб 3000 гъурущ Аллагьасул нухда гьеб мудалъе биччай, гьеб жо, диналъул вацал, Аллагьас цеве щвараб мехалъ кутакалда кӀудияб даражаги цӀикӀкӀин гьабун батизе бугеб жо буго инсанасда, жинца 10 гъурущ гьединан кьеялдаса. Амма жиндир батичӀонани гьединанха, диналъул вацал, нагагь батичӀонани, рукӀин рес бугелъул нилъеца абула гьечӀо, рукӀин рес буго, гьечӀелги гьединабги гӀарац. Гьеб мехалъ, диналъул вацал, бегьула гьес 50 гъурщиде чӀезеги. 50 гъурущ мудалъеги кьун, моцӀалъул ахиралда баккула гьесул 1500 гъурущ. Гьебги бажаричӀонани, гьеб мехалъ, диналъул вацал, ШафигӀил мазгьабалда нахъе вилълъанхъун кье гьеле гьеб ролъ. Ролъ буго ШафигӀил мазгьабалда кьолеб жо, ШафигӀил мазгьабалда къимат бегьуларо, къимат буго Абу ХӀанифа мазгьабалда нахъе вилълъанхъун кьолеб жо нилъеца. Гьаб буго, диналъул вацал, дица бицараб жо Абу ХӀанифа мазгьабалда нахъе вилълъанхъун къимат кьейги, ва гьединго гьеб 100 гъурущги бихьизаби, гьеб буго дидаго берцин бихьараб жо, битӀараб бицани, гьел гӀалимзабазул рагӀабаздасан босун, гьелда борцун. Ва гьединго унтарав чи, масала босани, нилъеца бицухъе. Унтарав чи вукӀа, сахлъулеб унтуца, яги сапаралда вугев чи вукӀа, кӀал биччарав. Гьел чагӀаца кӀал бецӀизе ккола, гьезие фидия кьурин абуна нилъеца, гьеб муд гьез бахъуларо, щай гьез кӀал бецӀизе кколелъул. Гьез гьеб кӀал бецӀизе кколеб букӀиналъ, гьез муд бахъуларо, гьез гьеб кӀалги бецӀизе ккола, диналъул вацал, следующий Рамазан моцӀ тӀаде бачӀиналде. Гьеб цо соналъ жани гьеб бокьараб заманалда бецӀун, гьел кӀал рецӀун лъугӀинаризе ккола гьел чагӀаца. Цинги нагагь бецӀичӀонани, гьезде тӀаде щиб бачӀунеб? Щибаб Рамазан моцӀ рикӀкӀун, щибаб кӀалалъухъ, гьеб кӀалги бецӀизе ккола гьез, кӀалалда тӀаде цо-цо мудги бачӀун цинги. Рамазан моцӀ тӀаде бачӀиналъун цӀиябилеб, кӀиабилеб Рамазан моцӀ. Гьаб Рамазан моцӀалъ биччараб кӀал, цо кӀал бецӀичӀо, бачӀан тӀадеялъулесеб Рамазан моцӀ тӀаде гъоб кӀалги бецӀичӀого сахаб соналъ, гьев чияс, диналъул вацал, гьеб Рамазан моцӀ лъун хадусан кӀалги бецӀизе ккола, мудги бахъизе ккола. Гьединан захӀмалъи бачӀун гьесде тӀаде, кӀал рецӀичӀун, диналъул вацал, Рамазан моцӀал тӀаде щун хадусалан. Чан Рамазан моцӀ рикӀкӀун, цо кӀал, мисал, лъабго Рамазан моцӀ бачӀан цо кӀалал тӀаде, кӀалги цохӀо кӀал бецӀичӀогун, гьеб кӀалги бецӀизе ккола гьес лъабго Рамазан моцӀалъухъ, лъабго мудги бахъизе ккола цинги. Гьелъ осторожно рукӀине ккола, гьелъ жинца риччарал кӀалал ратани, диналъул вацазул, диналъул яцазул, гьел кӀалал, диналъул вацал, диналъул яцал, 15 сон баралдаса нахъе риччарал гьел кӀалал, хӀисаб-суалги гьабизе ккола, рецӀизеги ккола, бажарараб хӀалалда ун имамасда аскӀовегун, лъалев чиясда аскӀовегун, гьеб гьесие бицинеги ккола, гьадинаб жо буго. Щиб жинца гьабилеб Аллагьас цеве рахъун чӀезе ккола нилъ рацӀцӀад, диналъул вацал. Гьел мудал рахъизе рукӀине, щибаб Рамазан моцӀ рикӀкӀун нилъер ун бугеб рецӀичӀогун кӀалазул. Амма гьев унтарав чиясул унти тӀаса инчӀо, мисалалъ босани, исана гьалаб Рамазан моцӀалъ байбихьан гъосул давление бахине. Гьалаб Рамазан моцӀалъ исана байбихьан давление бахине, кӀал кквезеги бажаричӀо гьесда. Гьединанги гьабун, гьев сахлъизе рес бугев чи вуго на самом деле. Дохтураз абулеб, ин рес бугев суэдинан кутакаб гьечӀо гьеб, ну, бахун чӀола гьечӀо давление, яги гъоркь бещун чӀола гьечӀо, бортун чӀола гьечӀо. Гьес кӀал биччазе кколеб дару гьекъезелъ гӀун. Гьев чияс муд бахъуларо сразу. Щай гьеб гьединаб унти гурелъул, гьеб абулеб буго тӀаса уни унти букӀин бугин, масала босани, примералъе. Хадусеб Рамазан моцӀ бачӀинегӀан сахаб соналъ гьев чи хутӀана гьеб унтуца унтун. Гьесде тӀаде муд кколаро. Рамазан моцӀ тӀаде бачӀиналъ гӀун, щай гӀузру тӀаса инчӀелъул гьесул. ГӀузру тӀаса унгутӀиялъ гьесде тӀаде кӀиабилеб Рамазан моцӀ бачӀаниги аб мудги тӀаде кколаро. Амма гьес гьеб Рамазан моцӀалъги сахлъанани гьев, кӀиабилеб Рамазан моцӀ бачӀана кӀиабилеб соналъул тӀаде гьелъулаб, гьеб мехалъ гьев сахлъизе сахлъана, гьес гьеб Рамазан моцӀалъул кӀал бецӀула гьеб мехалъ. Амма муд бахъуларо, щай гӀузру букӀиналъ гъосул. Ва гьединго кӀал бецӀуларо, нилъеца абураб, тӀаса гӀузру унарев чи вообщего. Унтарав чи вуго, жиндир тухтурзабаца кӀиго гӀадилав тухтурасги абурав. Гьев чиясул унти буго гьеб, кӀал кквезеги гьесие данде кколаро, гьесда дарабги гьекъезе ккола, гьаб жоги гьабизе ккола, гьадин кваназеги ккола гьев чи. Гьеб унтиги гьесул тӀаса унти гуро, масала босани рак унти. Гьес, нилъеца бицанаха, муд бахъулин кӀалал цебесан. КӀал тӀалъараб заманалда гьев кӀал тӀалъулевлъун гьечӀо шаргӀалда рекъон, гӀузру буго гьесул. Гьес муд бахъула, амма вдруг Аллагьас сахлъи кьунани, Аллагьас сахлъи кьезе рес бугелъул бокьарав чиясе, гӀадатияб къагӀидалде балагьун гьеб унти буго сахлъулареб, гьелдаса чи ворчӀуларев, холев. Амма Аллагьас цо хӀукмуги букӀун, Аллагьас хъванги букӀун сахлъизе гъов чи, Аллагьасул хӀукмуялъ рорчӀизе букӀуналъул инсанасе, Аллагьасул хӀукму цебеги ккун сахлъана гьев чи. Рамазан моцӀ лъун хадусалан цо соналъ бакьулъ щвараб мехалъ. Мудалги рахъун рукӀана гьес, гьеб унти букӀиналъ тӀаса унареб, гьев чиясги кӀал бецӀуларо, щай Рамазан моцӀалъул кӀал тӀалъараб мехалъ гӀузру букӀана гьесул тӀаса унареб. Я инсанасда бихьулеб, гьединан кӀиго гӀадилав тухтурасги абураб тӀаса унеб унтиги гуро. Гьеб унтиялъ гӀадамал холги рихьулеб гьединаб унти букӀун. Ва гьединго хварав чи вугонани, кӀалги кквечӀогун, кӀалги кквечӀогун хвана чи, гьесул гьеб кӀалал цебесан, гьесул нахъа тарал лъималаца, яги чӀужуялъ, яги лъималаца, яги лъимазул варис, вализабазул, нахъа тарал варисабазул ихтияралъун, яги чияр чияс гьесул гьеб кӀал бецӀизе бегьула. Аварагас хӀадисалда, гӀалайгьиссалату вассалам, бачӀараб буго, хварав чиясул кӀал аварагас ихтияр кьураб бецӀизе бегьула цоги чияс. Ай, гӀагар чиясха абулеб. Вас, чӀужу, хъизан, эбел-эмен ругонани, гьез бецӀизе бегьула хварав чиясдасан гьел хварав чиясул хутӀарал кӀалал кквечӀогун. Цинги, амма рецӀичӀонани, гьесул нахъе теялдасан, гьес нахъе тараб тарикаталдасан, гьесул боцӀи-малалдасан нахъе хутӀараб хварав чиясул, гьелдасан муд бахъизе ккола щибаб кӀал рикӀкӀун гьес тараб, гьес кквечӀогун хутӀараб гьесул кӀалал, гьес хвезегӀан, Аллагьасул къадаралда щвезегӀан чан кӀал биччан батананиги, гьел кӀалаздаса цебесан муд кьезе ккола, диналъул вацал. Гьелъ мер абулебги буго гӀадамаз жамагӀаталдаги, ратанани, диналъул вацал, кквечӀел кӀалал, рачӀел какал, ХӀисаб-суалги гьабун, васияталда гьел жал хъван те. Хъван бугони лъикӀаб буго, яги гьоркьоб тӀамачлъун те васияталда, гьадагӀансеб кӀал буго жинца бецӀула, гьадагӀансе какал руго жинца рецӀула. Гьединал чагӀи ратанани, гьеб жо абизе ккола киназего, кӀудиял рукӀа, гьитӀинал рукӀа батӀалъи гьечӀо. Гьел кӀалалги рецӀула рукӀине ккола, гьел какалги рецӀула рукӀине ккола ратанани, диналъул вацал. Амма вдруг Аллагьасул къадар тӀаде щун чи хванани ва лъайзе букӀине варисабазда, гьадагӀансе кӀалал рецӀун вуго гьале гьав чияс, гьадагӀансе какалги рецӀун вуго, гьале гьадагӀансе нахъ хутӀун вуго асул. Гьелдасан цебесан муд кьезе букӀине, диналъул вацал, гьеб кӀалазда цебесан. Амма гьеб кӀалго, кӀал бецӀизе ихтияр кьуна, амма как гьединан бецӀуларо хварав чиясул, диналъул вацал, как бан бецӀулеб жо букӀунаро. Гьелъие ихтияр гьечӀо шаригӀаталъ жан гьединан. КӀалалъе буго, кӀал бегьизабун буго бецӀизе. Амма унтизеги унтун хварав чи, масала, босани, кошаб унтуца унтизеги унтун хвана чи, гьесул кӀал бецӀуларо, гьесда кӀал тӀалъун букӀинчӀелъулха, гьесда цебесан просто муд кьола гьел кӀалазда цебесан. Гьебги нилъеца бицухъе хварав чиясул нахъе телалсан, гьесул нахъе тараб боцӀи-мал гӀарацалдасан бахъизе ккола, босун ролъищ кьолеб, Абу ХӀанифа мазгьабалда нахъе вилълъанхъун къиматищ кьолеб, гьеб мудазул бакӀалда мудал рахъизе ккола хварав чиясул нахъе тараб боцӀудасан, обязательный жо буго гьебги, диналъул вацал. ТӀоцере нилъеца Аллагьасул хӀукъукъал тӀуразе ккола гьесда тӀад ругел. Гьеб Аллагьасул хӀукъукъазе жанибе кколеб жо буго, гьеб тӀубайзе ккола обязательном порядке нилъеца цоги жал гьарилалде. Нилъ лъугьуна шаригӀаталда суннатал жалцин бегьулареб заманалда гьезда цере гьаризе, нилъеца, диналъул вацал, гӀадатлъун рилълъанхъал жалцин цере рилълъанхъизарилъуна нилъ, гьев чиясул тӀад хӀакъ-хӀукъукъалги рукӀаго Аллагьасда цере рецӀизе кколел, гӀадамазда цере рецӀизе кколел. Гьелцин Аллагьасул хӀакъ тӀубайзе ккола, кӀиабизе гӀадамазул хӀакъал тӀурайзе ккола чи хвараб мехалъ, гьелда ратанани гьесда тӀад, гьеб мехалъ гурого суннатал жалазе, гьесде тӀадал жалазе щоларо, диналъул вацал, нилъ. Гьеб мехалъ гьукъулеб мусру байи, хоб бухъи кинаб жо гьелдаса хадуб бачӀуна. Гьелдаса хадур рачӀун цинги нилъеца гьарулел лъикӀлъаби, гьесул рахъалъан садакъа-хайратал. Гьелъ чи хвараб мехалъ васичилъун тун вукӀуна, жакъа къоялъ жан нилъер гӀадамаца расги жоги лъаларев ва къвакъварсарав цо чи хъван вукӀуна, гьав чи вугев жиндир васичийинги абун. Гьединав чиясда яхӀги ничги батизе ккола ине, жинда цо жо лъалареб мехалъ, гӀадатал рилълъанхъизарулеб жо букӀунаро, жиндир бокьа-бокьарщинаб багьалъе хвезе гьабулеб жо букӀунаро хварав чиясул боцӀи-мал. Гьелъул жаваб кьезе буго Аллагьасда цебе щивав чияс. Гьелъ ун цӀаларав чияс аскӀовгун гьикъизе ккола, гьаб жо кин гьабилеб жинца, жив тун вугев чияс васичилъун, Аллагьасда цебе вацӀцӀалъи къваригӀун буго жиндие, жакъа нилъер гӀадамаца жив васичилъун тун вугинги абун, кутакаб жо бугеб гӀадинан, гьеб жо кӀудияб должность жихъ худаб шаргӀ гӀадинан, бокьа-бокьарщинаб жо гьабизе лъуна, гӀадаталда рилълъанхъарабщинаб жо гьаризе лъуна, шаригӀаталъ тӀад гьарурал жалцинги лъаларогун хварав чияс нахъасан гьаризе кколел. Хварав чиясда тӀад нахъасан гьаризе кколел тӀадал жал руго шаригӀаталъулцин, гъол тӀурайзаризе ккола нилъеца, гьезул хӀакъалъулъ васичияс гьеб жо Аллагьас цебе кутакаб жаваб кьезе бугеб, захӀмалъизе бугеб жоха Аллагьас абухъе гьеб гьабичӀунани. Ва гьединго кӀудияв чи, херав чи, херай чӀужугӀадан, кӀудияй херай чӀужугӀадан, гьелъги кӀал кквезе кӀоларел, гьезги бахъула гьединго муд, щибаб кӀалалда цебесан нилъеца бицухъе 600 грамм ролъул, яги гӀарац нилъеца бицухъе бажарани 100 гъурущ, бажаричӀунани 50 гъурущаги, гьеб 100 гъурущ кьезе щибаб кӀалалда цебесан рес батичӀунани. Ва гьединго ихтияр кьола шаригӀаталъ кӀал биччайзе лъимер хахулей чӀужугӀаданалъеги ва гьединго къинай чӀужугӀадамалъеги. Гьеб кӀиялго чӀужугӀадамалъул хӀукму буго, къинай чӀужугӀадамалъги ва гьединго лъимер хахулей чӀужугӀадамалъги кӀал биччанани, жодорго нафсалда хӀинкъун. Ай жидеего зарал ккелалде хӀинкъун, лъимералде хӀинкъун гуреб. Къинай чӀужугӀадамалъ кӀал биччал буго жиндаго хӀинкъун, лъимер хахулей чӀужугӀадамалъги кӀал биччал буго жиндаго хӀинкъун, лъимералда хӀинкъун гуреб. Гьел чагӀаца кӀал биччазе ихтияр кьола шаригӀаталъ гьезие. Хадусалан бецӀизе ккола, хадусалан бецӀизе буго гьез гьел риччарал кӀал, Рамазан моцӀалъул тӀокӀо жинда тӀалъулар. Амма лъимералда хӀинкъун кӀал биччанани гьел кӀияцаго, Хахул бугеб лъимералда хӀинкъана, рахьдалъин лъимералъе кӀал биччан квана гьес кколин. Яги къинай чӀужугӀадамалъ лъимералда хӀинкъи букӀун кӀал биччана. Гьеб мехалъги гьез кӀал бецӀизе ккола. Амма Рамазан моцӀ лъун хадусалан. Амма гьезде тӀад бачӀунеб жо буго цогиги гьаб муд кьезе, муд бахъизе ккола гьез лъимералда хӀинкъун кӀал биччанани. Жодоца хахулеб лъимералда хӀинкъун, яги чохьониб буго къинай чӀужугӀадамалъ жиндир лъимералда хӀинкъун кӀал биччанани, кӀал бецӀигун цадахъ, щибаб кӀал рикӀкӀун мудги бахъизе ккола гьел руччабаца, гьеб лъан букӀине ккола гьезда. Гьединаб жо буго, диналъул вацал, кӀал биччаялъулги, кӀал биччазе ихтияр кьурал гӀадамалги шаригӀаталъ жаниб гьеб кӀалалъ бецӀиялъулги хӀукмаби ва гьединго мудал рахъиялъулги. Гьелъ гьаб жакъа нилъеца бицараб дарсалтӀасан суал жо батани, диналъул вацал, хъвайзе бегьула комментариялда гъоркь яги звонить гьабизе бегьула лично. Нилъеца бичӀчӀин кьела гьаниб борчӀун тараб, абичӀун тараб, кӀочон тараб жо батанани, гьениб бичӀчӀин гьабила отдельно бокьарав чиясе, диеги ракӀалде щвезе букӀине следующий дарсда бицине. Аллагьас бичӀчӀин кьеги нилъее киназего. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, диналъул вацал. Цере-цере риччарал кӀалал рукӀуна чанги чиясул, Аллагьас кантӀизавеги гьел кӀалал рецӀизеги, гьел кӀалал рецӀизе ккола, диналъул вацал, хехлъи гьабун. Аллагьас цеве къадаралде щвелелде, Аллагьас цеве инелде, гьел кӀалал рецӀунаб дуниялалда тӀурайзаризе ккола гьел какалги. Чанги чиясул рукӀуна дов заманалда хутӀарал кӀудиял чагӀазул рукӀуна какал, кӀалал рецӀизе, Аллагьас тавфикъ кьеги. Вореха, диналъул вацал, гьеб жо бищун лъикӀаб жо буго, жодоца хъван танани гьел жал, рецӀа-рецӀаратӀасан хӀушалги цӀалал ругонани, гьеб бищун лъикӀаб буго нахъе тарал васизабазе батизе, гьасул гьадагӀан букӀун буго гьелда цебесан мудал кьезе рукӀин, Аллагьас цебе щведал бигьалъизе букӀине, диналъ бигьалъи букӀине хварав чиясе. Аллагьас тавфикъ кьеги, Аллагьас кумек гьабеги, Аллагьас бичӀчӀин кьеги, Аллагьас хӀакъаб жо хӀакъаблъун бихьизеги тавфикъ кьеги ва батӀулаб жо батӀулаблъунги бихьизабеги, Аллагьас нилъеда гьелдаса рикӀкӀадги гьареги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.